mo krwar depi Covid, ti ena enn mo tre, tre spesial ki'nn servi. Hein? Ti ena enn filozofi tre, tre spesial e ki ti apropriye pou kontex morisien e pou kontex planeter. Se lasolidarite. Bann mouvman ki pe reflesi e ki pe reazir, inn dir pou nou fer fas a Covid, nou bizin solidarite. Nou bizin solider. Se pou sa ki Lasanble Solider ti ne lane dernier. Korek, kan bann sindika, bann mouvman sosial, et cetera, inn fer, inn dir ki se par lasolidarite ki bizin afront Covid, ki bizin adres lakestion de Covid. Me se pa sa ki nou trouve. Nou trouve ki bann gro miliarder, bann pros ek rezim o pouvwar, inn pran fardo Covid, inn poz li lor ledo laklas ouvriyer, inn poz li lor ledo lepep Moris. Nou'nn gagn ki manier dan premie lalwa Covid, ti pe sey sanz bann kondision travay bann travayer. E de lot kote, inn pran larzan, kouma dir, nou kapav dir, kofor pei la, ki Labank Moris ti ena pandan 50 an, inn pran sa kofor la, pe distribie a bann pli gran miliarder, a bann pli gran konpagni, kouma sipa Omnicare, oubien bann konpagni ki pros ar rezim o pouvwar. Alor, enn kote, pe pran seki ti bizin, se resours ki ti bizin pou ki ena solidarite pou nou fer fas. E de lot kote, pe fer bann travayer sibir. Nou'nn lager, nou'nn resi gagn enn premie zafer, enn lalwa anti-lisansiman. Omwin pou protez kont lisansiman. Me sa osi fek ale. Fek ale. La, dan semenn ki mo pe koz ar ou, dan de semenn, dernie de semenn, li fek ale avek Finance Bill, ki'nn tir, pa'nn tir provizion la, inn gard provizion la, me inn fer li vinn enn trou perse. Ok? E nou trouv ki manier lor Covid limem. Ou mazine ou pena enn lalwa ki dir ki lanplwayer bizin donn enn mask a so travayer kan li pe travay lor so lantrepriz. Sa ki nou ena la. Ou mazine ou ki pena okenn regleman ek okenn protokol ofisiel lor ki manier pou deal dan bann ka Covid dan bann lantrepriz. Savedir, ena lantrepriz, yer, par exanp, mo dan enn lantrepriz, mo sit li, apel li Alteo. Enn dimoun inn gagn Covid laba. Nou poz Alteo lakestion pou dir li koumsa, be ki protokol inn servi. Li dir korek, sa dimoun la, Minister Lasante inn pran so sarz. Lerla bann dimoun ki inn an kontak avek li, inn fer self-isolation, ki rezonab. Lerla nou dimann li, be sa fre de sa self-isolation la, savedir lapey ek bann lezot benefis ki sa labsans la pou penaliz enn travayer. Eski pou arive? Li dir non, bonis pa pou peye pou bann artizan, bann labourer. Sa se enn lexanp ki manier bann patron, zot pe transfer tou. Mo donn ou enn deziem lexanp. Nou pran lexanp Foire des Mascareignes. La, akote nou la, hein, nou dan Roche Bois, aler ki mo pe koz ar ou. Be, ki'nn arive laba? Nou'nn gagn dimoun ki'nn gagn ka Covid, ek lerla, le chef de Foire des Mascareignes inn kominik a nou, dan sindika, pou dir ki sa dimoun ki'nn gagn Covid la, natirelman, minister inn pran so sarz, e ena wit dimoun ki an kontak direk. E la, le chef, mo pa dir nou, me nom so nom, hein, misie Maurice Rault, inform le sindika ki sa bann dimoun ki an kontak direk avek sa travayer la, inn fer enn tes PCR, li negatif, me bann dimoun la pe kontign travay. Ok? E lafin lasemenn, savedir, anfet, zordi, kan mo pe koz ar ou la, ok, ki pe fer enn deziem tes PCR. Savedir, sa bann dimoun la pa'nn al an self-isolation, zot. Alor, li paret ki gouvernman inn deside, la, inn donn ladiskresion de bann lanplwayer pou deside ki pou fer dan ka Covid. Sakenn ena so protokol aster. E konpran bien, bann aksioner dan bann lantrepriz, zot, zot bizin, zot inn investi pou zot fer profi, zot. Lavi pas apre. Lavi dimoun pas apre. Alor, nou pe gagn, sak zour ki pe pase, nou pe gagn sa fenomenn de transfer laresponsabilite, transfer le konsekans de Covid lor laklas ouvriyer, lor lepep, bann dimoun ordiner, bann dimoun ki travay pou viv. E nou pe trouv ki bann ris pe trete kouma bann lerwa, bann larenn, kouma bann oligark, de tout fason, pe pran larzan, pe donn zot. E nou pe trouv ki Minister Travay inn plizoumwin aplati limem. Depi Soodesh Callichurn inn al dan komers, nou pe trouv ki ena enn lese-ale dan Minister Travay, e li pa zis lafot bann ofisie, li koumadir enn relasman ki pe deroule. Hein? Alor, ek zot pa pe kapav fer fas a sa ki pe deroule. E alor donk, get la, zordi nou dan Roche Bois, nou pe fer plin travayer partou, ok? Nou pe organiz enn votman. Ou mazinn ou enn konpagni kouma Mauritius Freeport Development Limited, li inn amas 327 milion roupi dan so rezerv, savedir so retained earning, setadir bann dividann ki pa'nn distribie a bann aksioner. Li finn fek ver enn nouvo inite avek gran, gran flafla avek minis Padayachy, Decathlon. E bann travayer depi 2017 pa'nn gagn enn sou ogmantasion saler. Li'nn fer tou kalite trik pou blok bann travayer. La, kan tribinal inn dir bizin negosie, bizin fer enn lof a bann travayer, li'nn al tribinal, premie li'nn dir, enn patron, mo donn enn lexanp, ok, Mauritius Freeport Development, ki li'nn fer? Li'nn dir, bizin enn zel de saler, ek li pe dimann enn lord tribinal pou enn zel de saler, ek ena zel tou kondision travay pou trwa bann lane ki pe vini. Letan tribinal dir li negosie, li dir, li oblize negosie, li vinn ek enn proposal. Right? Li vinn lot proposal. Li dir, pou sink bann lane, right? Mo pou donn lekivalan de mwins ki 1 poursan, 0 point quelque chose poursan ogmantasion a so bann travayer. Me Padayachy pa trouve sa. Gouvernman la pa trouve ki ena enn problem solidarite. Savedir solidarite la, se bann travayer ki bizin fer li. Ok? Nou, nou pou ed nou prosin dan nou landrwa, nou bann kamarad, nou konn fer sa, nou. Right? Bann gran misie la pena solidarite, zot. Me zot pe alim dife pou enn flanbe, pou enn explozion sosial dan pei. Sa ki zot pe fer. Ok? Ena bann ka ki nou trouve kot pe, koumadir, bann sef pe fer marsan esklav. Pe pran travayer Princess Tuna, pe avoy dan Freeport. Pe pran depi Freeport, inn avoy dan Princess Tuna. Tousala nou kone. Apel sa marsan esklav. Ok? Me minister, gouvernman, mo pa kone ki zot priorite. Padayachy inn vinn fer bel inogirasion dan Mauritius Freeport. Ok? Pe la, travayer pe gagn dan sink bann lane. Savedir freeze tou, donn 111 roupi bann travayer. Alor ki ou ena 327 milion roupi dan ou kof, solidarite la kote sa? Alor gouvernman pe abandonn bann travayer. Li pe les bann oligark, ok, desid ki pou ariv bann travayer. E nou pe al direkteman ver explozion sosial. Mwa, mo pe fer enn lapel a bann travayer. Mobilize lor enn baz de klas. Kouma nou pe mobilize? Mobilize kouma lepep ini e pa mobilize lor bann baz sekter, kouma sertin dimoun pe rod detourn bann mobilizasion ki nou finn devlope depi lane dernier. Le sektarism, le kominalism pa pou amenn nou divan. Se lalit de klas ki pou amenn nou divan. Se lalit lepep kont bann oligark, bann monark ki kontrol pouvwar ki pou amenn nou divan. E mo pe dimann tou bann travayer Moris, anou reorganiz noumem. Si nou pa reorganiz noumem, zot pou pran tou. Get kantite ka Covid pe gagne. Right? Pena protokol lor bann site travay. Me ti bizin pran Padayachy fer li travay inpe dan sa bann plas la. Ti bizin pran misie minis lasante, avoy li travay enn tigit dan sa bann plas la. Lerla li ti pou kone ki pe fer lor bann site travay. Alor, vwala bann lexanp ki manier pe transfer tou lor ledo bann travayer. E bann travayer, zordi enn zoli zour, dan Mauritius Freeport, zot inn organize, zot pa'nn per, zot pa'nn per intimidasion ki'nn fer, zot pe vinn vote masivman. Right? Zot pe vinn vote masivman pou donn zot lopinion. E sa ki pe deroule osi isi zordi, se osi lademokrasi partisipativ sindikal. E se lametod ki la GWF, bann sindika kouma PSEU, dan bann mouvman dan lekel nou ete, ki nou fonksione. Travayer partisip dan desizion. Travayer dir ki bizin fer. E se koumsa ki nou pou vink bann oligark e nou pou vink bann monark. Alor, se inpe larenesans de lalit travayer apre sa period Covid e apre le 11 Ziliet. Ok? Alor, enn zour inportan ki mo kontan. E mo kone ki sa kalite mouvman la pou anplifie dan bann semenn avenir.